Ӳкрӗ те тӑм ҫӗр ҫине, ҫитрӗ ылтӑн кӗркунне. Вӗл вӗҫеҫҫӗ ҫулҫӑсем, калӑн сарӑ кайӑксем. Кӗркунне пике таврана йӑлтах улӑштарать. Хӑйӗн аллинчи тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсемпе усӑ курса ҫӗр питне урӑх тум тӑхӑнтартать. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Ырӑ кӑмӑлпа самсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ самсем патне куҫар. Унччен маларах аслӑ ӑрури ҫынсене уявпа саламлар. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая асаннене, ытарайми аппана, йӑмӑка хисеплӗ хунямана, Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнакан Галина Николаевна Бартасовӑна сумлӑ юбилей, 65 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр Кӗҫӗн Патреккелӗн маттур каччипе ҫемье ҫавӑрса нумай ҫул инҫетри Воркута хулинчи Хальмӗркӳ поселокӗнче пурӑннӑ. Ывӑлпа хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Шел пулин те, Галина Николаевнӑн мӑшӑрӗ пирӗн атте Воркутара шахтер пулса тӑрӑшнӑскер пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ытарайми аннемӗр Хальмӗркӳ поселок советӗнче бухгалтерта тӑрӑшса ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Шупашкара куҫса килсен мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тата ун хыҫҫӑн та тӗп хулари почта управленийӗнче вӑй хунӑ, ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Тав хучӗсемпе хисеп грамотисем те нумай унӑн. Галина Николаевна тивӗҫлӗ канура пулсан та хайлармасть. Кил-ҫурта тирпейлӗ те хӑтлӑ тытать, ҫывӑх тӑванӗсемпе, тус-тантӑшӗсемпе пӗр ҫӑвартан пурӑнать. Аннеҫӗм, ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, ӳстернӗшӗн, тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн. Эсӗ пире халӗ те яланах ырӑ та вырӑнлӑ канашсенепе те, ӗҫпе те пулӑшса пыратӑн. Малашне те савӑнтарса, хавхалантарса, ачусен, мӑнукусен юратӑвне, тимлӗхне, хисепне туйса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ та пиллӗксенми телей, Калӗ те сумлӑ ватлӑх, ҫутӑ раскал сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса ӗҫӳсем ӑнса пыччӑр. Санри ыркӑмлӑхпа ӑшпиллӗх, ӗҫченлӗх, тараватлӑх нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Эс пирӗншӗн пӗртен-пӗрре, ҫак пысӑк ҫутӑ тӗнчере. Тав сӑмахӗ калатпӑр, пуҫ таятпӑр. Эс пурришӗн эпир савӑнатпӑр. Ӑшӑ салампа хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе, хӑтӑш тӑхлачӑшсем мӗнпур тӑванӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх. Халь вара пурте пӗрле. Саламлатпӑр, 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 саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Юратнӑ ытарайми аннемӗр тараватлӑ асанне пур енчен иксӗлми ӑшӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр Антонина Николаевна Савельева хӗр чухне хушамачӗ Клементьева авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 55 ҫул тутарчӗ. Вӑл Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районне кӗрекен Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче 1967 ҫулта ҫуралнӑ. 1984 ҫулта Хурӑнвар Шӑхалӗнчи вӑтам шкулта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкарти медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Ӑна хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ. 1987 ҫултан пуҫласа малтан Шӑмӑршӑри санэпидстанцинче ӗҫленӗ. Каярах вара Патӑрьел районӗнчи Роспотребнадзор уйрӑмӗнче пӗрремӗш разрядлӑ аслӑ специалист пулса тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 35 ҫул. Антонина Николаевна шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн район тата республика шайӗпе илсен нумай хисеп грамотисене, тав хучӗсене тивӗҫлӗ пулнӑ. 1989 ҫулта Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт ялӗн каччипе Игорь Никандрович Савельевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Никандр ҫемьеллӗ. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Еленӑпа икӗ хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Иккӗмӗш ывӑлӗ кӑҫал Пермь хулинче ҫар институтне вӗренсе пӗтерсе алла диплом илчӗ. Малти ҫар службине июнь уйӑхӗнчен пуҫласа Крым Республикинчи Евпатори хулинче пуҫӑнчӗ. Эпир Никандр ывӑлӗ ҫемйипе Павел ывӑлӗ аттепе аннене хисеплетпӗр, май килнӗ таран килсе ҫӳретпӗр, пулӑшса тӑратпӑр. Хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ, пуян чунлӑ, тараватлӑ, ҫемҫе кӑмӑллӑ аннепе чӑннипех те мухтанатпӑр. Вӑл тума пӗлмен ӗҫ те ҫук пуль. Унӑн алли ылтӑн, ӗҫ те вӗресе тӑрать. Тӑван килте пире анне пӗрлештерсе тӑрать. Сӗтел ҫинче яланах тутлӑ апат-ҫимӗҫ, кукӑль, килте ӳстернӗ тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ. Мӑнуксене ӑшӑ нуски ҫыхса пама та ӗлкӗрет. Аттепе анне 33 ҫул пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу, вӑй-хӑват сунатпӑр. Мӑшӑру, аҫусем, мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем савӑнтарса тӑччӑр. Хӗвеллӗ кун пек килте ӑшӑ. Атте-анне сывӑ чухне чун-чӗрере ан пултӑр пушӑ, нумай пурӑнӑр ҫӗр ҫинче. Саламлаканӗсем Никандр ывӑлӗ, Елена кинӗ, мӑнукӗсем Ангелина, Виктория, Павел ывӑлӗ. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненмест шел ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен Ман пата килен асилӳсенчен Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех Юрату пирӗн пурӑнать пекех Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен Ман пата килен асилӳсенчен Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех Юрату пирӗн пурӑнать пекех Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эпир хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми мӑшӑра, юратнӑ аннене, хисеплӗ асаннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ кукамая, хисеплӗ хунямана, тӑхлачӑна, аппана, инкене, ҫывӑх тӑвана, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тимӗрелӗнче пурӑнакан Надежда Витальевна Жуковӑна юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 64 ҫул тӑрнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Тата паян унӑн мӑнукӗн Аделин та ҫуралнӑ кун. Вӑл виҫӗ ҫул тутарать. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Надежда Витальевнӑн юратнӑ аслӑ аппӑшне Людмила Витальевна Кочетковӑна ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Алексей Павлович мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача, икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӑс-тӑн парса ӳстернӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Пурте ҫемье ҫавӑрнӑ, халӗ ҫичӗ мӑнук ҫитӗнет. Кӑҫал Питрав кунӗнче пӗрлештерӳпе 45 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Иккӗшӗ те ҫамрӑкран Труд колхозра вӑй хураҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та халӗ те ӗҫлеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Пӗрре те пушӑ лармаҫҫӗ. Аннеҫӗм, санӑн пурнӑҫу тапстаракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт ӑшши. Эс пурри чӗре тивлечӗ, эс пирӗншӗн чи хакли. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, аппӑшӗ, йӑмӑкӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре. Савнӑ мӑшӑра юратнӑ аттене, ӑшпиллӗ асаттене хисеплӗ хӑтана ытарайми тетене. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш салинче авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Елчӗк салинче пурӑнакан Владимир Терентьевич Дмитриева 70 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе саламласа аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей те вӑй-хал, ӑнӑҫусемпе ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ юратакан, хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Санри хастарлӑхпа вашаватлӑх, тараватлӑх, кӑмӑл пуянлӑхӗпе чун илемӗ, ҫын хушшинчи хисеп ан иксӗлтӗр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн хисепӗ те хаклӑ ҫын, ырӑ атте. Ӑслӑ канашсенепе пулӑшса тӑванлӑха тытса пыракан. Эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхе куллен телей те савӑнӑҫ кӳччӗр. Пурнӑҫра мӗн шутлатӑн, палӑртатӑн, пӗтӗмпех пурнӑҫлантӑр. Мӗн тери уяв вӑл юбилей, пурнӑҫра ан иксӗлтӗр телей. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх ҫирӗп ут, чӗрӳнте хӗмлентӗр сӳнми вут. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, кинӗ хӑтипе тӑхлачӑшӗ, мӑнукӗсем Шупашкарти Вӑрмар районӗнчи Вӑтакас ялӗнчи тата Кострома облаҫӗнчи йӑмӑкӗсен ҫемйисем, ҫывӑх тӑванӗсем, тус-юлташӗсем. Ах, сивӗ ҫилӗм, сивӗ ҫил, ан хӑвала мана инҫе, ан хӑвала инҫе тӑван килтен. Кунта юратнӑ улмуҫҫи, кунта чи тутлӑ ҫӗр ҫырли, кунта эп тунӑ пӗрремӗш утӑмсем. Кунта юратнӑ улмуҫҫи, кунта чи тутлӑ ҫӗр ҫырли, кунта эп тунӑ пӗрремӗш утӑмсем. Шап-шур ҫеҫкеллӗ ҫӗмӗртсем мана курса пуҫа таяҫ, аса илсе пӗрле ҫитӗннине. Пӗрле юрлаҫҫӗ кайӑксем, савса ташлаҫҫӗ пӗлӗтсем. Унта телейлӗ ачалӑх кунӗсем. Пӗрле юрлаҫҫӗ кайӑксем, савса ташлаҫҫӗ пӗлӗтсем. Унта телейлӗ ачалӑх кунӗсем. Ҫулсем вӗҫеҫ таҫта васкаҫ, Чунатлаши вӗсем е ҫук. Ман чӗремре юратнӑ тӑван кил. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси. Унта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси. Унта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси, унта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси, унта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Пирӗн анне, асанне кукамай, вунултӑ хут аслӑ кукамай асанне, ҫут тӗнчери чи хаклӑ, юратнӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫыннӑмӑр. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешре пурӑнакан Вера Петровна Дементьева авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 90 ҫул тутарчӗ. Ҫӑмӑл килмен пирӗн аннен пурнӑҫӗ. Пӗчӗкренех ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑскер мӗн ачаран пӗтӗм ӗҫе хӑй тума вӗреннӗ. Ҫамрӑклах колхоз ӗҫне кӳлӗннӗ. Вунулттӑри хӗре 100 ҫынна яхӑн тӑракан бригадӑн звеньевой пулма шаннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче колхоза ҫӗкленӗ чухнехи ҫӑмӑл мар вӑхӑтсене, ҫӗрӗн-кунӗн тырӑ вырнисене, уйран пӗр пӗрчӗ тырӑ юлмиччен пӗтӗм ҫимӗҫе тирпейлӗ пуҫтарса кӗртнисене паянхи кун та аса илсе каласа парать пире анне. Ҫирӗп те таса чунлӑ, чун та пӗтӗм енӗпе пултаруллӑ. Маттур анне ача чухне спортпа та, юрӑ-ташӑпа та туслӑ пулнӑ. Артист пулма, хӑйне пултарулӑхра сцена ҫинче курма ӗмӗтленнӗ. Анчах та пулӑшусӑр пулнӑран малалла вӗренме кайма май килмен. Паянхи кун анне хӑйӗн ача чухнехи ӗмӗчӗсене пирте, ачисемпе мӑнукӗсенче пурнӑҫа кӗрсе пынипе савӑнать. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухсан тепӗр 15 ҫул хушши Елчӗк районне кӗрекен Победа колхозра вӑй хунӑ. Нумай ҫул ҫак колхозра парӑнса ӗҫленӗшӗн анне ӗҫ ветеран ята, нумай хисеп хучӗсене, парнесене тивӗҫнӗ. Аттепе Василий Дементьевичпа пилӗк ывӑл та икӗ хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Пурне те тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Шел пулин те, 2004 ҫулта атте пӳртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Эпир, ачисем, аннене пӑрахмастпӑр, яланах яла кайса ҫӳреме пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Паянхи кун ачисем пурте хӑйсен ҫемйисемпе республикӑн тата Чӗмпӗр облаҫӗн тӗрлӗ районӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Кашни пысӑк уява пӗрле хамӑр атте-анне тунӑ тӗп килте пуҫтарӑнса паллӑ тума тӑрӑшатпӑр. Шел пулин те, ҫичӗ ҫул каялла аслӑ ывӑлӗ Николай сарӑмсӑр пӳртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Чунра мӗнле йывӑр пулсан та пурнӑҫ маллах пурӑнма хистет. Паянхи кун анне ялти ҫынсем хушшинче хисеплӗ те сумлӑ ҫын. Пурӑнакан аслӑ ҫынсенчен пӗри шутланать. Ялта кашни ҫынпа пӗр чӗлхе тупса калаҫма, вӗсене ӑнланма, ӗҫпе те сӑмахпа та пулӑшма яланах хатӗр. Килте ывӑлӗпе кинӗпе пурӑнаҫҫӗ пулсан та пурнӑҫ тилхепине хӑй аллинчен вӗҫертмесӗр ҫирӗппӗн тытса пыма тӑрӑшать пирӗн анне. Вӑл тума пӗлмен ӗҫ те ҫук пулӗ. Пӳртре-и вӑл, кил картинче-и, пур ҫӗрте те унӑн тирпейлӗхпе тасалӑх хуҫаланать. Унӑн алли ылтӑн. Пире пурне те паянхи кун та 90 ҫула ҫитрӗ пулин те тутлӑ та ҫемҫе кавӑртма, вӗри кукӑль, кӑпӑклӑ сӑра, шӑрттан, ветчинапа сӗтел тулли хатӗрлесе хума вӑй-хал ҫитерет. Чӑнах та мухтанатпӑр та, савӑнатпӑр та эпир хамӑрӑн ҫавӑн пек маттур, ӑнлануллӑ, кӑмӑллӑ, пултаруллӑ, пире вӑй-хал парса тӑма пултаракан анне пурришӗн. Паянхи паллӑ кун 90 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, телей, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, ҫумра ҫывӑх ҫыннисенчен ӑнланулӑх, ӑшӑлӑх сунатпӑр. Ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр. Пурнӑҫра пирӗн сан пек ырӑ ӗҫсемпе, ӑшӑ сӑмахсемпе ҫеҫ савӑнтармалла пултӑр. Аннеҫӗм, пире тата та нумай ҫул пурнӑҫ ҫулӗпе ҫут хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутӑ ҫӑлтӑр пек ҫул кӑтартса пымалла пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫутат пирӗн пурнӑҫ ҫулне. Эсӗ пирӗншӗн ӑшӑ хӗвелӗм, ӑшӑтатӑн кашнин чунне. Яланах ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫунтӑр, яланах ӑш хӗвел ӑшӑттӑр. Пирӗнпе юнашар эсӗ пурӑн, ӗмӗр-ӗмӗр юратнӑ анне. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, 15 мӑнукӗпе 16 аслӑ мӑнукӗ, Ишмуратовсен, Дементьевсен, Егоровсен, Курицынсен ҫемйисем, тӑванӗсемпе кӳршӗ-аршӑсем, хӑтисемпе тӑхлачӑшсем, хисеплӗ ял-йыш. Ҫак ҫырӑва ҫыраканӗ Тамара Ишмуратова, унӑн юррипе саламлама ыйтатпӑр. Пурнӑҫра чӑнах та кирек мӗн кала та, нимӗнрен хакли эсех тӑван. Мана ыр сунатӑн, ӑшшӑн йӑл кулатӑн, эс пулсассӑн пурӑнма аван. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пек кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Кулянмастӑп манӑн, эсӗ пур тӑванӑм, нихӑҫан пӑрахмӑн эс мана. Санпа чух тӑванӑм, тунсӑха та манӑн, уншӑн тав тӑвас килет сана. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир уҫӑ кӑмӑлта пуян чун-чӗреллӗ ҫыннӑмӑра Виталий Антонович Яковлева салмасшӑн. Виталий Антонович 1952 ҫулхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Хура Ҫырма ялӗнче ҫуралнӑ. Паян та ҫак ялтах ҫемье тӗпленсе пурӑнать. Шкул хыҫҫӑн салтак атти тӑхӑннӑ, Беларуҫра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Совет ҫарӗн отличникӗ тата пӗрремӗш тата иккӗмӗш степеньсемлӗ пограничник ҫарӗсен отличникӗ паллӑсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Салтакран таврӑнсан Виталий Антонович Вӑрнарти райпора водитель пулса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Унтах пулас мӑшӑрӗпе Сусанна Федоровнӑпа паллашса 1978 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Аттепе анне виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Виталий Антоновича ялта та, районта та хисеплеҫҫӗ. Вӑл ачисемпе мӑнукӗсемшӗн, ҫывӑх ҫыннисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫынсем ӑна ҫӗнӗлӗхӗшӗн, тӳрӗлӗхӗшӗн, ҫынлӑхӗшӗн хаклаҫҫӗ. Уявсенче купӑс каласа халӑха савӑнтарма пӗлет. Пушӑ вӑхӑтра мӑшӑрӗпе ялти пултарулӑх ушкӑнне ҫӳреҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак коллектива вӗсем хӑйсемех йӗркелесе янӑ. Вӑхӑтӗнче Виталий Антонович илемлӗх ертӳҫи пулнӑ. Ушкӑн аталанӑвӗшӗн питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Район шайӗнчи малти вырӑнсене тухма пултарнӑ. Халь аттепе анне хушма хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра кил-ҫурт хаваслӑ ача-пӑча сассипе тулать. Хаклӑ та юратнӑ аттеҫӗм, кукаҫи, асатте. Эпир сана юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Сана мӗн тери хытӑ юратнине сӑмахпа каласа пӗтереймӗпӗр. Эсӗ хӑвӑн пурнӑҫунта сахал мар ырӑ ӗҫ тунӑ. Пӗрмаях пурне те пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех хӑвӑн патна ырӑпа таврӑнса ҫиттӗр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх сунатпӑр. Эпир санпа тивӗҫлипех мӑнаҫланатпӑр. Кашни ҫуралнӑ куна пӗрле уявламалла пултӑр. Аннепе лӑпкӑ пурнӑҫпа пурӑнӑр. Пӗр-пӗрне яланах упрӑр, хаклӑр, хисеплӗр. Эсир пуртан эпир телейлӗ. Эсир пире кӗтсе илни чи пысӑк савӑнӑҫ. Тавах Турра пуриншӗн те. Аттепе аннене пире тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр. Телейлӗ ачалӑхшӑн, яланах ӑнланӑшӑн сирӗн умра пуҫӑмӑра таятпӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Ӑшшӑн салмаса илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ касмӑн. Паян эпир мӑшӑра юратнӑ аннене, кукамая тата тӑвана Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Елизавета Ивановна Бариновӑна сумлӑ юбилейпа 70 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1952 ҫулхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Аслӑ Таяпа ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул пӗтерсен Вӑрнарти техникумра зоотехника вӗреннӗ. Каярах ҫуралнӑ ялта хӑй специальноҫӗпе ӗҫленӗ. 1974 ҫулта Родина колхозра зоотехник пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1991 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Росгосстрах компанин Елчӗкри филиалӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫирӗклӗ Шӑхаль ял каччипе Вячеслав Иванович Бариновпа вара 1975 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Иккӗшӗ Галина тата Светлана педагогсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Нелли вара медицина сестри, Шупашкарта тӑрӑшать. Кӗҫӗнни Оля Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ. Пире тӑватӑ хӗрне ҫуратса тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗшӗн эпир анне умӗнче пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Сӑмах май, ачисене тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗшӗн, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемшӗн Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе аттепе аннене ашшӗ-амӑшне мухтав орден медальпе чысланӑ. Медальсене республика Пуҫлӑхӗ хӑй кӑкӑрӗсем ҫине ҫакса янӑ. Пирӗн анне нихӑҫан та хайлармасть. Тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерет, чӑлха-нуски ҫыхать, тӗрлет, районти ветерансен хорне те ҫӳрет. Сӑмах май вӑл концертсемпе хамӑр районта анчах мар, республика, Атӑлҫи федераллӑ округ, Мускав таранах ҫитнӗ. Тавах сана, аннеҫӗм, пире ӑс парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару татпӑр. Эпир сана чун-чӗререн хисеплетпӗр. Санӑн вашаватлӑхупа ҫепӗҫлӗхӳ ан иксӗлччӗр. Ҫывӑх ҫыннусен ҫитӗнӗвӗсем кулленех савӑнӑҫ кӳччӗр. Турӑ малашне те упратӑр. Аннене ҫуралнӑ кунпа саламланипе пӗрлех аттене те, Вячеслав Иванович Баринова аслӑ ӳсӗмри ҫынсен кунӗпе саламласа хӑварас килет. Аннепе пӗрле ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ҫӗр ҫула ҫитиччен утса ҫитмелле пултӑр. Елизавета Ивановна саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем ҫемьесемпе ҫывӑх тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе Сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем Ҫулӑсем ытала инеҫе, Чун-чӗресем пӗрле. Ҫулӑсем ытала инеҫе. Ҫак илемлӗ кӗрхи кунсенче эпир хамӑрӑн юратнӑ та ҫывӑх ҫынсене, аттепе аннене ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑк ялӗнче пурӑнаҫҫӗ пирӗн хисепе тивӗҫлӗ ҫынсем. Галина Лазаревна Егорова юратнӑ анне, мӑшӑр, хӗр, кин, тӑхлайҫӑ, хуняма, йӑмӑк. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 1964 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Лайӑх паллӑсемпе шкулта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗвӗҫӗ профессине алла илнӗ. Районти газ службинче нумай ҫул диспетчерта вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та Муркаш коммунальнӑйӗнче вӑй хурать. Ырӑ кӑмӑл та ҫемҫе чун анне. Санӑн ылтӑн аллун пӗлмен ӗҫ те ҫук. Тӗрлеме, ҫыхма, тутлӑ кукӑль пӗҫерме ӑста пирӗн анне. Виссарион Петрович Егоров хаклӑ мӑшӑр, атте, ывӑл, кӗрӳ, хӑта, пичче, шӑллӑм, асатте. Авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 1959 ҫулта Муркаш районӗнчи Ситукасси ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкулта лайӑх вӗреннӗ. Салтакран таврӑнсан передовик совхозра водитель пулса тӑрӑшнӑ. Заправкӑра та заправщик пулса вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ӗҫсӗр лармасть. 1984 ҫулта ҫемье ҫавӑрса хӗрпе икӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Халӗ ачисем ҫемьеллӗ. Калама ҫук пысӑк телей вӑл, аттепе анне ҫумра пурри. Пурнӑҫ ҫулӗ шыв пек юхать, пирӗншӗн, ачисемшӗн чун-чӗререн тӑрӑшнӑ эсир. Куҫ хупман каҫсем те сахал мар пулнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе такӑнмасӑр утма, ҫунат хушса вӗҫме пулӑшнӑшӑн тавах сире. Ӗҫре ӗҫле, ачасем мӗнле ӳсни сиссе те юлаймарӑр пуль. Анчах та халӗ мӑнуксем куҫ тулли. Вӗсем мӗнле ӳснине сӑнаса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем сирӗншӗн тапсӑракан пӗчӗк таса ҫӑлкуҫ. Сире вӑй-хӑват паракансем, ачалӑх авӑрне вӗҫтерекенсем. Хӑвӑра упрӑр, эсир пире сывлӑш пек кирлӗ. Сирӗнте иксӗлми хастарлӑх, ӗҫченлӗх, пултарулӑх тапса тӑрать. Кашни канмалли кун эпир сирӗн пата ҫитетпӗр. Килте аттепе анне кӗтсе тӑни чи пысӑк савӑнӑҫ. Атте-анне килӗнче вучах нихӑҫан та ан сӳнтер. Ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ туйӑмпа, вӗри кукӑльпе яланах кӗтсе тӑратӑр. Эпир сире чи кирли ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Май ҫитнӗ таран пулӑшма васкатпӑр. Чунпа яланах ҫамрӑк пулӑр. Кунсем ырӑ хыпарсемпе тулли пулччӑр. Кӗр пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Пит ҫинчен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑн утса, тӗнчере мӗнпур ырлӑха курса пурӑнмалла пултӑр. Мала та пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утӑр. Эсир пирӗншӗн ӑшӑ хӗвел, пыл хурчӗ пек ӗҫчен. Мӗн кӑна ӳсмест пулӗ сирӗн пахчара тӗлӗнсе каймалла. Атте пул тытма кӑмӑллать, кӗр ҫитсен кӑмпана ҫӳреҫҫӗ. Эсир пирӗншӗн пысӑк тӗслӗх. Кашни кунӑр савӑнӑҫпа тултӑр. Тӑвансем йышлансах пыччӑр. Малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнсамӑр. Килтерек атте, чун-тирек анне, сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Йышӑнсамӑр аҫӑрсен саламне, сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун-чӗрере. Ӑшшӑн салмаканӗсем амӑшӗсем, хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах. Чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. Оу-оу. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Тутарстан Республикинчи Бавлы хулинче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр атте тӑванӑмӑр Алексей Петрович Краснов 71 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑн утса тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ пултӑр. Ӗмӗтлен ӗмӗтсем яланах ҫитсе пыччӑр. Аттеҫӗм, сана 75 ҫулпа саламласа мӑшӑрун Ачусемпе мӑнукусен юратӑвне, хисепне туйса пурӑнма сунатпӑр. Чунупа яланах ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл, пит ҫинчен йӑл-кула ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗн тӗрек, шанчӑк. Санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн. савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен ӳксе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан ик эрне маларах Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл. Тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, ырӑ сывӑ пурӑнсамӑр.